Tienen que compartir en grupo ya la comida aquí en medio camino, ¿no? Sí, está bien, sí. Están haciendo la olla común. Sí. ¿Y este alimento ustedes lo traían o Sí, le traían? traer jóvenes. ¿En qué condiciones están ustedes? Aquí esperando para la máquina que limpie. ¿Cuándo arreglará? Porque para retornar es un gasto tremendo, una vuelta. Tienen que cocinar ustedes en medio camino. Claro, si no morimos de hambre, ¿no? ¿No tienen agua, alimento? La verdad, no. Hace un momento trajeron unos señores colaborando. ¿Qué me dirían ustedes? Que se apresuran, ¿no? En arreglar la maquinaria y todo eso. Porque ya son muchos días y uno sufre, ¿no?